Semoga ilmu yang bermanfaat ini, pahalanya terus mengalir kepada almarhum Al-Maghfurullah Kiai Haji Sezen Zainal Abidin Basul Ashab radhiyallahu anhu, dan semoga keluarga beliau, putra-putri keturunannya, dijadikan soleh dan soleha. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mana nadom camatanu barot lahut mah halaman sabaraha halamanna 35 juz 2 baca ku saurang baca sok saha we naik can din can sok tepeti katembo ya kacamata can turun sambil ngantos rencang-rencang urang engkin tos lengkap. Alhamdulillah wong ieu oge urang dihadiri ku Bapak Ketua Kuartir Cabang Pramuka Pribados sebagai salah seorang pembina plus Pribados sebagai Dewan Kehormatan Pramuka Kabupaten Sukabumi sekaligus oge beliau adalah Ketua DPD Golkar Kabupaten Sukabumi. Jadi urang lengkap di sababaraha partai ormas kumpul sadayana pikeun ngawujudkeun wihdah persatuan. Mantena Bapak Haji Marwan Dr. Andes Marwan Hamami adalah putra Bapak Haji Hamami Darajat, putu Bapak Haji Oting Afgani, sesepuh jamaah Ikhwan Torekat Qadiriyah Wan Naksabandiyah Kota Kabupaten Sukabumi. Pribados pada awal-awal diajar zikir difasilitasi ku sepuh anjeunna. Bulak-balik ka Suryalaya sareng sagala rupina. Alhamdulillah pitutur tiramana Bapak Haji Hamami Darajat dianggo ku Pribados kanggo bermasyarakat beragama bernegara. Muga mantena di alam makbarohna sing dilimpahan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Fatihah. Siap nu ieu pareman. Pareman lampu nu ieu. Jangan tepat. La yahrijus syahwata minal qalbi illa khaufun min nanti teh khaufun musijun au syauqun muqlikun. Bagaimanapun manusia tidak bisa lepas dari syahwat. Itu bisa ulah dikira nafsu syahwatnya ulah disasalahkeun wae. Nafsu itu alat loh. Lamun cara diimah mah bedog dipakai mulahan suluhna dipakai nyangu, sanguna didaang alus. Bedog dipakai ngadagor sirah mitoha. Jadi nafsu itu kumaha diarahkeun kumaha makena. Ulah dimutlakeun bahwa nafsu adalah marah, bukan. Nafsu itu bekal utama dari Allah. Harus pakai definisi dulu. Apa definisi nafsu? Nafsu adalah nailul manfaat. Nafsu teh alat paragi ngaraih manfaat. Eta nafsu. Jelema eueuh nafsu jelema moal aya kahayang. Anapun hayangna kana goreng kana alus eta mah geus bawaan. Tuluy nafsu narek diomean tina goreng kana alus tugasna
aflaha man zakkaha moal aya qad aflaha man zakkaha bagi jelema nu ngabersihan namun teu kotor heula. Allah sangat bijaksana. Allah teh arek dibere starata naon. Lamun jelema paling luhur profesor, profesional, aya Allah rek naon atuh. Geus alamul ghuyub, al-alim yang maha mengetahui. Jelema teh hiji dibere fisik, dibere badan, body. Nomor kedua diberi akal, setir. Nomor katilu diberi nafsu, mesin. Mesin nanti nafsu. Ngan orangnya hona nafsu teh sok disempitkan karena perkara anu goreng-goreng. Baik. Nafsu adalah alat paragi. Ya, kuring tuh, rek minum, tak ada nafsu, tak ada nafsu. Hayang minum, nafsu. Hayang sholat, hayang sodakoh, nafsu, itu nafsu. Orang sok nyebut, itu mah akal, kelanan, sok nyanyawanan nih ngomong ke. Ulah nyanyawanan ahli, lain jajan no ahli, iya itu. Iya referensi. Kusabab iya tadi sadaku sorangan tuh. Disadakeun ku anak ting bener ting teu bisi salah karontrol ku salira salah lain kitu aku mah tolusna bener da mah lain keur ngawuruk ieu mah keur sharing sama-sama pasien sama saya bukan dokter tapi pasien. Nafsu akal adalah setir pengendali. Sebenarnya nafsu akal itu tak kene, ngan fungsi bisa dibedakan supaya gampang. Kurang nafsu makan itu beli jamu, tuh gini ayah. Malam Jumaah diajakan ke pemajikan lungse, kurang nafsu beli jamu, ramuan Madura, tangkur. Semuanya cenah ngaji hikam teh makin ai marokana teh hikam teh sagala anti memang ahli tasawuf teh menang boga anak deka sok ngewa tasawuf di marokana teh tasawuf teh ngagantung diri na tangkal balingbing ngadiri poho maneh henteu teh tasawuf teh raja. Seluruh sultan-sultan Islam di Indonesia adalah ahli tasawuf. Tidak ada satupun yang bukan ahli tasawuf. Wahabi mah beh dia Wahabi mah eta malah budak karek nongol beletak-beletek di Mekah bareng jeung barudak Inggris. Inggrisnya the seven pillar of wisdom. Hayang naon keheul Islam kuat wae rajetkeun mata Hizbut Tahrir tiba beregeg hayang khilafah deui teh eta itu sabenerna. Daya tasih santri teh mode Lauren si ieu nu nyusun strategi ngarebut Saudi tadina ku ahli sunnah wal jamaah dicokot ku Abdul Wahab anu ngabedilanana ngasenjataan biaya ngalah naon si eta lain cenah ari ibadah jelema di Saudi ngalah minyak masuk Masjidil Haram nanaon lalagat apaan antara lain hasil minyak keur ana mah nu apal halawatanana teh jadi aneh nanaon nu meuli urang aya jelema nu beletak-beletek pemikiranana nah jeung lah budak kaluaran anu teh mah ai cek nu bodoh mah katalar Quran naon renge nu kitu teh nah si teh katalar Quran ge teu kapaham ge nyaho kita ngerap seayat ke mencret hampurannya saya malah menghargaan sedang-sedang lah tong sok terpukau jelek jelema cepat terpukau itu emosional itu termasuk ke anak yang jangan terpukau anda nu benerna cokot salahna tuluy cokot nah si jejean gitu ya baik sambil tunggu kawan-kawan yang lain oke can lengkap ya baru 80% saya lihat. Baik.
Nu tadi geus balik kita tah budak. Tah mun ngabangkong Wahabi jeung budak eta cenah. Si Loren. Si eta teh nu boga buku kanol. Kumaha ngagurumukeun kereta api antara Turki jeung Madinah keur jadi pusat kerajaan baheula. Si eta bom we geus relna cek tumpu. Curalit. Ilmu militer. La yukhrijus syahwat. Syahwat moal bisa eueuh. Tapi dia kudu dikendalikan. Nu bisa ngendalikeun syahwat tina hate hiji rasa takut yang lengkap muz'id dan tina za'ja. Jadi saking sieuna tapi ka mantak ngejet gitu. Budak sok gitu. Sun gitu deh. Gitu. Aya sieun. Hok siap lepok aing. Kaman di nying sieunan heuh. Sieun bener. Rasa takut oleh Allah, takut dibenuh ku Allah, takut adab Allah, harus ada. Cek syahwat teh, mending ulin daripada salat mah. Aduh, neraka euy. Waduh, Allah euy. Waduh, Rasulullah. Ada. Daya nu kitu. Syaukun muklik. Atau kalau tidak rasa takut yang penuh, harus ada syauk, rasa berontok, rasa cinta, rasa rindu yang tinggi. Jelema lamun geus rindu tinggi pohonna naon sok? Pan geus dicontohan ka lirin. Aya hiji budak ngaranna si Utun. Utun deui wae surudut teh. Ngaranna si Utun ku inungna dititah ngalongok sawah. Aya nu inget teh hiji dua tah Ahmad dan nu inget tah. Ieu para aja nanti kedua Pak ketua ya. Alhamdulillah hadir. Saha teh? Kusaha? Kita ngalongok saha? Ngalongok saha, ngalongok naon heuh sahana? Sawah. Sedangkan ka sawahna teh poe naon? Kemisna pabuburit ngaliwatan cok. Titah ngalongok sawah, pabuburit ngaliwatan kuburan. Ada beberapa hal yang patut diperhitungkan. Matak si Utun ngomong kan, kira-kira toh. Jadi inung teh nya nitah pagawean. Cek saha teh? Ningang si Utun dewasa mimiti beger boga kikideuan kabeneran kikideuan teh alamatna beh ditueun astana eta. Aya waktu poe Kemis Pak buburit hujan ngaririncik biasana sieun ririwa. Ngaliwatan naon teh? Tapi ku sabab di belah ditu ada si dia. Ngagidig, confident, percaya diri. Sok jurig nyiluri setan markayangan, jurig ganrawo, ririwa, biji sia, disikat sia kuaing. Nah kunaon euy ngadadak wani pun belah ditu aya si taeun kehead. Cek si saha teh? Tah si Utun teh nyata ngaran jejen di waktu kecil. Pengalaman saya ge jelema wajar tong sok sosolehan nanti lah. Tiba-tiba resep mah riungan agama terlalu menisiga dosaan gitu jelema teh nya. Tong ai panyate maneh terek resep diomongan ku jelema kieu teh. Ini mah kalakah balalager carekan poing ti kamari bebeakan. Tak kitu jang cing ikhlas we hate. Ari ikhlas mah urang ngomongna ge da keukeuh we. Kitu. Tuh kudu aya naon? Khaufun muz'id, syaukun muklik. Naon ngalogatan muz'id teh teh maraneh teh? He gancangan euy dititah teh tong sok kuleh. Ngagoncangkeun tina saja. Jadi rasa takut yang mengguncang sienunya cara rek dikerekep singa langit kawani segala rupa jadi langit terus tetulus udah ngimpi umpamana saukun muklik naon kalobatan muklik ngageterkeun tina kolak teh ngageterkeun beurnya
nagrog ku abdi Pak Ketua Pramuka di tawir-tawir lah udah digogoreng karena nagrog teh tina nagrogku teuleum dina kamaripatan lain ti teuleum di wahangan dia kan ngarana genah we ngaran nagrog ti baheula ai nagrog ti di nag garek nagrog cenah teu geunaheun teh di tafsiran gitu teh mun siga urang dieu teh taupekan jadi sok sambil nunggu yang lain naon euy kama la yuhibbul amalul mustariku amalah atuh pan maf'ul maneh mah naon maneh teh lila teu papanggih teh menang kitu kama la yuhibbul amalah al mustaraka kama la yuhibbul amalal al mustaraka kadzalika la yuhibbul qalbal mustaraka al amalul mustariku mustaraku la yaqbaluhu wal qalbul mustaraku la yaqbalu alaihi. Bos dicontohan kamari hayo taksir inget-inget ilustrasi nu mana nu pas jeung hikmah 212 212 teh asa inget katanya sateh padi wira sableng ya hikmah wira sableng sok itulah aya jangan jajan cenah kurang hormat kana hikamna teh ai maneh tukang jemping mah tara kaku jelema karek diajar motor ti bubrok dicekal duanana nu tukang jemping mah ku cingir lain agol da geus 20 tahun ngagugulung nu kieu geus rada lain lagi lah da tukangna nu kararieu sing maneh rek nyebutkeun tihang nembus ka Allah kumaha diseuseut contohan ku si sekurang ge si ke hirupna sok nyieun taplak meja gitu taplak hungkul taplak meja si maot si ujang hirup keneh barang si ujang nempo bari dicabak naon ngomongna cek budakna papa gila ya bukan gila nak aku memang tembus pandang kalau aku memandang taplak ini ingat mamahmu marifat gitu nanyo tihang tembus ka Allah nanyo babadatan tembus ka Allah nan make dieu dihese-hese nu kitu ieu ulama Indonesia barang babari dihese-hese yassiru wala tu'siru mudahkan jangan disulit-sulit ya dibalik yang mudah disulit-sulit dorak aja tanggung jawab di akhirat engke jelema jadi teu marifat anu teu marifat jadi Allah na teh teu gimana leungit wae Allah na teh akibat asa jauh jeung Allah jadi bagung beki doraka kedul ibadah akibat beki doraka kedul ibadah goreng takwa akibat goreng takwa hese berkah negara iya itu kitab ieu na kalaka ditaraplek tajongku itu tajongku ieu da teu bisa ku sorangan teu becus nanyakeun ka batur embung malu bertanya sesat di kota di jalan di mana we kumaha maneh eta mah please you remember inget-inget kumaneh nu ieu pantesna kana contoh nu mana geus dikaluarkeun ku saya kabeh ge tinggal mereskeun malam ieu sukan tinggal doana pabuburit mana ki bandaang balik cek gitu bisa rek ngarontok 7 kali kana maneh rek teh teuing ayo suruh aduh ku sabab pembina pramuka guru hikam saya perwakilan dua tak gegedugna enak gegedena datang capeun keneh karek acara ka dieu suka buru penutupan disukan tadi mah kang yanjeul karek ka dieu ngan sibuk cenah pulang heula ka Indramayu teu naon da sok ka dieu ilustrasi yang mana yang cocok dengan 212 Wiro Sableng sana ngomong dia saya ngarana Munandar ulang mana mana paingan buner ya budak Mang Jejen rek ka Mekah transit heula di Jakarta nyimpang di ai hotel teh bintang ai maneh mah di dieu sarena di hotel bintang 7 nu boga karpet Haji Marwan boga karpetna si teh nyaho we bejaan
baheula ku tukang nginyeum ka bapana bintang jadi leuwih ti bintang 5 jadi ngasarada teas perasaan aja itu sebenarnya empuk dalam munnya beton geus eleh ku bujur maneh empuk beton teh geus lah tong lebati ngeceprek saya tidur di hotel berbintang besok akan berangkat ke Soekarno-Hatta untuk terbang ke Mekah sana rek umroh jadi tanah cia jam 1 peuting mimiti anu ngetrokan nu titip naon orok heula titip orok nanti kumaha deui leweh ngising bulat baret torojoli saurang mamoan naon lain asinna mawa kantong urut asin kas urut lauk asin kira-kira maneh ngenong di hotel kitu menang booking geus saminggu tengah puting geus di tangan gue amek teh nya kunaon make amek si booking akan bae tuh barengan naon hesen angape anak maneh teh kumata jawabna hayu atuh cerdas ngahulang wae diberi operatif gitu ay pemain amatir mah diberi operatif kieu ka mana nyepakna kunaon make mung bau naon deh tah tenyo 212 wiro sableng kamala yuhibul amal mustarok Allah teresep ka jelema lamun boga amal lain di ka Allahkeun rayungan di ka nu sajenkeun sholli Allahu akbar salat tanyokeun sia aing mah jengan salatna ge alus tah sia lain keur aing tah kadzalika nya kitu la yuhibbul qalbal mustarok pang sebal-sebalna ijid Allah kana hate nu dicampur adukeun jeung batur pek wae beunghar masing beunghar harta mana leungeun arek boga mobil naon teh nu pang alusna teh roroesan gitu Rarois nu kitu pokona lah deka canggasa numpak aik boga imah kawas istana George Bush pek teh teuing sanu nyaram ayat Quran mana nu nyaram beunghar aya oge mun can beunghar sabar kitu ieu mah kitu ku sabab mualimna nu nerangkeun hikamna can beunghar tah nu beunghar nu teu aleureup teh tah kunaon make kitu bongan teu marere ka dewek ku aing ka nyahoan ini mah hikam jadi galuang galeong teh kitu mawa nu can sejahtera sabar bari berupaya nu geus sejahtera syukur da kitu ongkohna ge aturan Islam teu ngagul-ngagul nu beunghar teu ngahina nu naon henteu hate ulah dicampur-campur jeung nu saejeun tuh la yuhibbul qalbal mustarok al amalul mustarok layak baluhu amal naon we lah sedekah salat zakat saum haji jeung sagala rupa nu kacampuran tujuanna lain keur ka Allah layak baluhu cek Allah mungah munya ing kudu pasya jeung makhluk cenah parebut ku teu pantes bukan kelas dong bukan level cek Allah bukan level munya ing kudu parebut jeung makhluk mungah mung cek Allah wal qalbul mustaraku layuk bilu alaihi hate anu campur aduk moalaikeun madep bener ka Allah jadi ajengan hati mah ulah kacampuran nu sieun kade tong muluk-muluk ngomongna ulah ngan kabeh ge loba campurna kumaha atuh keureuy eser-eser ulah sok tarik teuing aing ngomong tek boxing king teuing saudara buang selain dari Allah nu ngomong nage ngajabrug di jero loba hadirin mari kita upayakan kitu nya realistis sistematis ari ngomong teh bukan pekerjaan mudah hadirin saya sendiri masih kesulitan ya orang keureuy we gitu hidung-hidung nu naek ka mana teh ka gunung gede teh tadi tong sok ningali teuing naon puncak sok naon leles jeung tong sok ningali teuing ka mana sok naon kumaha atuh keureuy we surudut
Geus komplit. Panuhun Pak Ketua. Ketua Kuartir Cabang sekaligus mantan adalah Ketua DPD Golkar Kabupaten Sukabumi dihaturanan kanggo maparin rek sakapur sirih rek sakarung sirih kumaha bapa we. Lah ieu mah kula warga kabeh ge. Sok di dieu mah nya ti sadaya partai ge ngarariung ai ngaji mah sararianya tolab ilmu inna akramakum indallahi atqakum Golkar takwa pastika P3 takwa pastika baru PDI takwa euy akasurna we takwa tong dicaram PKS takwa pastika surga PKB takwa pastika partai-partai lain fatwa kitu ngarah beak sakalian heuh pastika baru belenggu akan neraka we sararege berpikir jajian mah kitu bageut hayu bageut mangga nyangakeun Pak Ketua boleh calik boleh ngadeg mangga nganggo keneh acuk dinas etana margi kalarasan nuju acara kuring gancangan ka dieu cenah tong salin heula lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wassabihi wa wala. Puji syukur kehadirat Allah SWT, tegas segala nikmat dan karunia yang telah diberikan kepada kita semua. Terutama bagi saya secara pribadi bisa bersilaturahmi dengan hadirin sekalian, para jamaah, yang mudah-mudahan dan tentunya dari penelahan kajian-kajian hikam ini bisa membawakan dampak satu perubahan keimanan kepada kita semua. Salawat dan salam juga kita sampaikan kepada junjungan alam Nabi Allah Nabi Muhammad SAW, sekeluarga, para sahabat, dan tentunya kita para pengikutnya yang akhir zaman. Yang saya hormati dan saya banggakan, guru Kilancuk, wah segala rupa yang mah diborong ya. Nukusim kuring dipehormat, bapak-bapak, para alim ulama, para santri, panginten anu di Nagrog, nukusim tetis tiasa disebat hiji hapunten ti payun, sanes bade kampanye itu nganggo acuk. Kegiatan panginten ti enjing karakter des dina sonten tadi kararasan aya Ketua DPD Provinsi Jawa Barat Pak Haji Hance silaturahmi dugikeun nembe karasan ditelepon insyaallah karena acara padat nembe tiasa silaturahmi hapunten kahiji paenan silih menangakeun silaturahmi kaduana joledar deui tos lami oge teu silaturahmi sareng pangarsa ajengan di dieu sareng keluargi ari pun biang ngadangu sakadieu kadia di singuring rada joledar gitu rada seueur keneh urusan dunia keneh Manawi kitu simkuring hapunten bahasana we urang campur we nya. Dalam perjalanan panginten simkuring memahami satu keyakinan secara prinsip yang sudah ditanamkan oleh baik oleh orang tua maupun oleh para guru, terutama juga dalam meyakini manfaat hidup. 2002 mungkin kembali lagi ke Sukabumi dalam posisi apa yang mesti saya lakukan untuk Kabupaten dan Kota Sukabumi, berbicara Sukabumi waktu itu, berpikir. Salah satu yang saya lakukan hari itu bersama dengan Pangarsa Ajengan adalah membuat Universitas Muhammadiyah. Sampai kita berdua ini disebut rada aneh gitu. Jadi ongkoh cenah orang-orang Torekat, NU, tapi cicing di Muhammadiyah. Ini satu hal yang tentunya membuat satu kekagetan dalam keyakinan, tetapi kita berdua terus. Seperti tadi disampaikan oleh Ajengan, tuluy we gitu. Tidak ada hambatan karena kita berkeinginan satu keikhlasan membangun satu nilai pendidikan. Mengawali dari situ kembali ke Sukabumi. 2-3 tahun setelah Universitas Muhammadiyah ini berjalan,
ada 2004 diajak pilkada Kabupaten Sukabumi. Saya juga sampaikan ke almarhum orang tua. Mereka dengan bijak almarhum menyampaikan, kalau memang manfaat maneh hirup leuwih loba di ditu tuluikeun. Alhamdulillah. Nah, doa orang tua 2005 pilkada, saya dengan mungkin Pak Haji Sukma dengan Pak Bupati yang hari ini kita memulai perjalanan 1 tahun. Alhamdulillah masyarakat Kabupaten Sukabumi mempercayai saya jadi wakil bupati, beliau jadi bupati. Dengan konsekuensi ada komitmen perjalanan sesuai dengan prinsip. Saya dalam keyakinan dilahirkan dari keluarga berada, tetapi selama perjalanan hidup ini ahon sih manfaatna gitu, itu hirup kan ukur dunia dikejar. Tidak ada di Jakarta seperti tadi di 212 tadi ngetrokan kamar. Hal-hal yang seperti itu sudah terlihat dan teryakini. Ketika iman dan takwa kita tidak kuat, tentunya juga ini menjadikan satu hambatan perjalanan. Ketika masuk ke 2005 pilkada masuk berhasil, alhamdulillah. Komitmen perjalanan waktu itu mengawali dengan satu konsekuensi. Pak Sukma waktu itu mengajak saya dalam satu permasalahan. Beliau mempunyai satu cita-cita pemikiran ini mau membangun Sukabumi tapi tidak punya dana untuk pilkada waktu itu. Saya bukan tidak, tapi saya bertanya waktu itu, apa yang akan dikejar? Dengan beliau lah keluar muncul akhlakul karimah. Akhlakul karimah sesuatu yang kita dambakan sebetulnya dalam perjalanan hidup itu menjadi seperti itu. Dan saya terobsesi ingin membangun suatu keyakinan untuk Kabupaten Sukabumi, untuk Sukabumi memiliki suatu nilai yang tentunya yang dicita-citakan oleh para orang tua, oleh Rasul kita seperti itu. Nah, salah satu juga hal yang menjadi satu keyakinan hingga perjalanan secara prinsip mungkin yang membedakan sehingga perjalanan ini pecah antara saya dengan Pak Sukma. Dengan tahun keduanya kita berbeda satu pemikiran. Secara prinsip saya orangnya terlalu idealis. Kalau orang birokrat dibawa idealis agak berat bapak-bapak sekalian, saudara-saudara. Nah, saya makanya ingin berpikir juga memberikan sharing satu pemikiran hari ini. Jangan melihat saya hari ini berbaju Golkar, tetapi mari berpikir bagaimana memajukan wilayah kita dengan satu pemahaman, keyakinan dari diri kita, sehingga nilai-nilai keyakinan itu yang diberikan secara keikhlasan itu membangun suatu karakter building yang sangat kuat. Tahun 80-an mana mungkin Nagrog berbicara seperti ini, tidak terbayang. Untuk masang telepon saja susah ya. Ini kesini itu susah, tapi kita dengan keyakinan bahwa ada satu nilai di suatu hari akan terjadi tempat ini. Dan saya diingatkan oleh orang tua karena saya tempat didinya terpencil seperti tadi sampaikan Nagrog, mau laku nggih kumaha, tapi dengan satu keyakinan tadi terus berjalan tadi. Jadi tidak ada hambatan, tong ningali ka tukang tong tadi seperti keyakinan tadi itu. Nah, inilah yang kita lakukan sehingga satu pemikiran saya menyampaikan kepada Bapak, saudara-saudara sekalian, ketika permasalahan ini muncul kembali dalam satu telahan ketika menyangkut lingkungan. Ini terus terang saya dibesarkan dalam lingkungan Tangsi. Tangsi itu asrama tentara. Antara asrama tentara dan wilayah Tipar. Mungkin Bapak hafal yang orang Sukabumi, Tipar itu daerah segala rupa aya, kemaksiatan ada, pesantren ada di situ. Saya kebetulan orang tua mempunyai pesantren di gang pesantren namanya itu didinya. Dan kita belajar ngaji di sana. Belajar ngaji di sebelah sana pemabokan berjalan. Dan banyak teman-teman saya yang perjalanan hidup itu meninggal karena overdosis. Nah, itulah yang menjadi satu nilai pemikiran kembali sehingga membulatkan keyakinan ketika menjadi pimpinan daerah apa yang harus saya lakukan.
Dari pengalaman itu muncul bagaimana juga kita melakukan satu kajian kumaha birokrat itu. Saya dengan identik salah satu yang saya yakini hari ini, orang-orang birokrat itu adalah orang korup. Ini jangan diartikan saya benci dengan mereka. Makanya kita mengajak ajengan kumaha ya untuk supaya mereka berpikir meyakini bahwa mereka tidak korup lagi. Ada pengajian aparatur. Itu konsep-konsep kita yang kita ya kan. Untuk waktu itu Pak Bupati masih satu jalan pemikiran. Nah, tentunya dari permasalahan-permasalahan dasar ini ajengan tentunya memulai juga di sini kajian hikam yang ingin juga membuka pola pikir. Sama juga ketika saya ingin membuka pola pikir pegawai negeri selama 5 tahun. Tidak laku Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian, mengawali sesuatu perbuatan yang tidak diinginkan sebetulnya. Saya sangat salut. Dari Banjar, beliau bisa datang ke sini untuk mempelajari kepada pangersa masalah keyakinan tadi. Tetapi pegawai negeri yang saya 5 tahun untuk diajak melakukan satu perbuatan atau keyakinan bahwa mereka harus berbuat untuk masyarakat Kabupaten Sukabumi, 5 tahun tidak ada hal yang bisa diyakini. Padahal kita sudah mengingatkan dari beberapa aspek kehidupan. Nah, barangkali nanti saya menyarankan, saya tadi ketika Pak Yance ya kan salam ke beliau karena tidak bisa hadir karena di sini tadinya saya mau ajak karena ada pengajian di sini. Tapi satu keyakinan tadi itu sehingga apa yang menjadi satu tantangan atau catatan tadi itu tidak bisa dibiarkan. Nah, ujung-ujungnya memang saya dibenci oleh pegawai negeri. Sama ketika memulai perjalanan pangersa di sini pun seperti tantangan seperti itu. Buat saya tidak ada masalah. Mau dibenci pegawai negeri atau siapa, tapi amanah ini yang saya jalankan, saya bilang itu. Saya bukan ingin jadi bupati, menjadi wakil bupati, tapi saya bagaimana orang yang bermanfaat bagi masyarakat di Kabupaten Sukabumi. Makanya enjoy aja Bapak-bapak sekalian. Jadi kalau hari ini pun dengan keikhlasan Bapak hadir di tempat ini, belum pelajari hikam, kemudian disebarkan kembali di tempat Anda kembali, dengan keyakinan keikhlasan menyebarkan ilmu itu ya tentunya inilah yang kita harapkan. Jadi saya berbaju Golkar hari ini bukan bangga, karena Allah sudah mengingatkan pada kita di surat 28. Negeri akhirat itu diciptakan bukan orang untuk membanggakan diri dan yang merusak. Sudah jelas. Ini yang kita yakini. Ketika bapak-bapak hari ini, ini orang Golkar tong didenge lah, antepkeun. Ini yang ada terjadi dalam lingkup sekarang bernegara. Dulu terus terang zaman Orde Baru, Golkar ketika direformasi dihujat habis-habisan, Bapak Ibu sekalian, saudara-saudara. Mereka bercerita Golkar koruptor paling besar. Yang ngomong orang yang belum kebagian. Nah, ketika direformasi, satu sistem yang salah sebetulnya. Kalau saya berpikir, ketika reformasi terjadi, harusnya semua stakeholder atau semua keyakinan-keyakinan sistem itu juga dirubah semua. Yang dirubah hanya birokrasinya, itu yang salah. Ketika birokrasinya nggak dirubah, tatanan hukumnya tidak, kemudian legislatifnya tidak, ya sama dengan bohong. Karena yang menciptakan kondisi Golkar masih berkuasa dengan 70% DPR MPR waktu itu. Direformasi di pemerintahan, di sini membuat undang-undang yang salah. Itu satu keyakinan yang buat saya hari ini. Makanya kenapa memberanikan diri menjadi ketua partai ini, bagaimana partai ini kita bawa ke arah kebenaran. Tidak menjadikan partai ini menjadi alat kesombongan, kekuasaan. Itu almarhum dan pengersa yang memberikan satu pemikiran itu. Tanpa dalam posisi meyakini bantuan-bantuan moral. Sampai saya pernah ke guru saya secara keyakinan, kajengan ke ajengan salah jambu, ka ajengan Amerika, ari ama ongkoh nu ngadorong, ama nu ngajegah teh.
Karena pemikiran beliau sama pemikiran dengan kita semua. Tapi karena ada sesuatu keyakinan, ya kalau politik berbicara keluarga susah. Hingga saya kan polos-polos aja karena anak dengan orang tua, ama punten. Kalau santri mah ke beliau kan, waduh sulit. Ini kondisi yang terjadi. Sehingga ada satu friksi ketika pilkada antara guru dan murid. Ari guru kabelah ditu, ari murid kasim kuring. Karena rata-rata berpikir mereka bagaimana memajukan Kabupaten Sukabumi ari sepuh orang karena kagok mengenai kaitan. Tapi jangan sampai menjadi satu ganjalan kita bersilaturahmi kemudian mengkaji ilmu. Alhamdulillah ketika beres pilkada hanya urusan sesaat, saya bilang itu. Nah, inilah gambaran Bapak Ibu saudara-saudara yang tentunya dalam telaahan ini pun banyak yang saya meyakini tentunya setelah hasil dari gini, saya tiap tahun berpikir bagaimana pramuka ataupun nanti tadi pun di kepengurusan coba ikuti pengajian hikam tiap bulan Ramadan nanti. Saya pun berkeinginan, tetapi tuntutan lain lebih urusan keduniaan ini masih sulit karena saya realistis saja hari ini. Kalau saya tinggalkan berapa ratus orang nanti yang ditakutkan juga menganggur. Mungkin kalau bapak-bapak lebih mempunyai satu keyakinan hari ini, subhanallah ini peluang yang sangat untuk bisa diyakini. Makanya kalau peluang ini saya ingatkan pada kemarin ke Hamid ikut lagi nggak hikam, ikut terusin, nanti sebarkan di pramuka sambil kita berjalan. Nah, beliau dalam pembinaan di pramuka juga bersama saya. Sama, saudara-saudara kalian, Anda di tempat yang lain, saya di tempat ini. Kita bersama-sama meyakini satu perbuatan sehingga apa yang kita lakukan ini ada makna, ada satu nilai lebih di mata Allah. Jadi kalau buat saya langkah ini tentunya sesuai dengan keyakinan. Makanya betul-betul kalau surat Al-Asr itu surat Al-Asri itu saya terapkan dalam hidup saya. Karena bagi saya waktu bagi saya akan merugi kalau tidak dimanfaatkan. Orang lain akan ketawa. Pertama kali saya masuk pemerintahan di Kabupaten Sukabumi, semua orang ketawa, Bapak Ibu. Sudah sekalian. Saya biasa kantor jam 7 pulang jam 5. Pegawai negeri masuk jam 8 pulang jam 2. Padahal aturannya jam 4. Wah, cenah wakil bupati pupujieun cenah. Teu kudu didenge nu karitu. Lama-lama malu sendiri mereka. Karena saya orangnya vulgar, seperti kayak Dr. Herman, hampir sama, jebret. Mereka kaget. Saya tidak ingin berlama-lama melayangkan sesuatu seperti ajengan dalam keyakinan bahwa ini harus kita sampaikan. Permasalahan ini tidak bisa dibiarkan. Nah, tentunya ini juga menjadi satu bahasan yang nanti ketika juga Pangarsa memberikan satu pemahaman keyakinan, terutama bagi orang yang di Kabupaten Sukabumi, ini menjadi satu tuntutan bagi kita ketika hasil dari pemahaman kajian ini sebarkan supaya mereka melek, supaya mereka melihat secara politis, baik tadi dari manapun partai sama, Pak, Bapak Ibu sekalian. Yang jelas tidak ada partai yang menjerumuskan kepada konstituen atau pada umatnya. Sama dengan kiai tidak ada yang menjerumuskan. Tapi kembali kepada kita, keimanan dan ketakwaan kita meyakini tidak. Nah, ini yang saya inginkan ketika Bapak, saudara-saudara sekalian, ibu-ibu balik lagi, ajaklah mereka untuk mereka meyakini. Jangan sampai hanya gara-gara 20.000, gara-gara 50.000 ketika pilkada, 5 tahun hancur. Dari mulai pemahaman keyakinan kita, dari mulai keyakinan kita untuk melakukan sosialisasi, ataupun dalam pemahaman asobiah, masalah kelompok. Ini yang sangat berat. Ya, Kabupaten Sukabumi sangat berat sekali. Sampai terus terang, beliau ini sampai punung sebetulnya. Nah, tapi kita ingatkan, inilah perjuangan dan doa.
Dulu waktu saya awal-awal beliau mau pindah partai. Saya ingatkan awal-awal saya belum masuk di pemerintah di Kabupaten Sukabumi. Pindah ke belah ditu mah di ditu loba teuing dalil hadis geus teu kudu dihadisan di dalilan. Mending di Partai Golkar nu pugu urang manfaat karena orang-orang ini perlu untuk kita yakini. Kalau ke tempat itu sudah mereka tahu apa semua, tinggal mereka mengimplementasikan dalam syiah, dalam keyakinan perilaku. Tapi kalau di Golkar perlu orang-orang yang tentunya bisa mengajak mereka mengacu kepada keimanan ketakwaan. Alhamdulillah. Pak Yance itu anak dari seorang tokoh Masumi. Jadi masuk Golkar itu kafir cenah maneh. Satu keyakinan, tapi beliau sama dengan saya. Ketika mereka satu prinsip, lamun dimasumi mah geus cukup ku dalil cenah cek beliau itu. Tapi ketika di Golkar saya akan ngadalil di situ. Ini yang saya lakukan, Bapak Ibu sekalian. Kalau tanpa didorong oleh Anda semua ya susah. Makanya kiai ini yang mendorong dalam keyakinan saya, walaupun saya joledar jarang ke situ, tapi ini hubungan sahabatin saat silaturahmi dalam keyakinan tadi. By phone kita kontak, seperti ini bagaimana? Itu. Tapi silaturahmi lebih penting tentunya. Nah, tentunya inilah di Pramuka, dulu di BNK, saya berkeinginan seperti itu untuk meyakinkan satu perbuatan ini ada manfaat, ada makna. Jangan sampai hanya untuk diri sendiri. Ya, ketika ajengan mah capek-capek memberikan ilmu hikam telaahannya kepada kita semua. Ketika kita hanya cukup untuk diri kita sendiri, wah ini yang berat. Terutama untuk Kabupaten Sukabumi. Perlu satu keyakinan, terobosan-terobosan pemikiran, sehingga masyarakat ini dari mulai masyarakat ketertinggalan dalam satu keilmuan akan kita yakini. Satu perbuatan ini mudah-mudahan. Nah ini berat tugasnya. Saya mempunyai satu keyakinan ini berat. Saya 5 tahun terus terang. Saya belum bercerita, tapi dengan teman-teman saya bercerita, dengan ajengan belum pernah bercerita. 5 tahun ketika saya memulai mengajak desa adat. Ada yang pernah ke Ciptagelar? Adat Banten Kidul. Ngaku Islam, sholat tara, Jumaah antara. Wah segala rupa puasa getol. Saya mengawali ke sana dengan satu keyakinan. Ketika melihat pertama kali waktu suka off-road, suka melihat ke sana, ketika jadi pimpinan daerah saya ingin membuat satu keyakinan buat saya waktu itu, bagaimana masyarakat di sana bisa sholat. Waktu itu hanya satu itu. Apa yang dilakukan oleh orang ketika saya tiap naik ke sana? Waduh, Pak Wabu pagaweannya ngadukun we cenah. Karena identik di sana, Pak, dengan mistik, dengan segala rupa keyakinan. 1 tahun pertama saya ajak susah, Pak. Sampai Ustadz Kamal saya ajak tong cicing wae jeung masyarakat di dia atuh orang naik kalur can siap cenah. Itu ada teman saya di Cikakak. Tahun kedua saya memulai membangun masjid dengan Bang Jabar. Alhamdulillah. Ketika jadi masjid, serah terima, beres. Dalam perjalanan saya datang lagi ke sana. Yang ngisi Manila jeung Hayam. Subhanallah, sebelang ini. Dalam keyakinan. Nah, susah karena yang diajak oleh kita orang-orang yang secara keimanan dan ketakwaan belum itu, karena Islamnya Islam bu'un waktu itu. Masih pada kepercayaan. Tahun ketiga barulah ketika saya mengajak teman-teman kita dari Sukaraja untuk mengajar dasar-dasar pemahaman Islam. Kita bayar di sana. Dari mulai ngajar alif-alifan sampai terakhir saya menjabat wakil bupati, di sana sudah ada qasidahan. Pengajian, qasidahan. Sampai ketika acara apapun tidak pernah ada doa dulu mah. Ya, ketika tekan, dan yang paling saya berkesan dalam hidup saya tentunya ini ketika saya di Cina, karena saya sudah pernah berjanji. Almarhum Abah Asep ini, Abah Anom disebutnya itu. Kita punya orang tua juga Abah Anom, tapi ini Abah Anom yang lain. Bukan versi kedua, ini lain. Kalau versi kedua wah cilaka. 1 bulan sebelum saya berangkat ke Cina, dia titip, pangarsa, lamun Abah maut,
cenah. Ieu budak pangawinkeun. Nah, abah teh waktu ngomong-ngomong maut. Nah, ini satu pengalaman yang sangat saya yakini. Ketika saya di Cina, betul beliau meninggal hari Jumat. Saya ditelepon karena hari Minggunya harus ngawinkeun orang. Ngawinkan anaknya yang harus meneruskan tahta dinasti kesepuhannya. Satu hal yang saya tanyakan, boleh saya pulang dari Cina tapi didinya kawin kudu ku amil, kudu ku KUA. Waduh, nolak. Tapi ketika nolak, mereka juga sudah mempunyai wangsit cenah. Nu kudu ngawinkeun teh pawabub cenah, waktu itu masih wakil bupati. Nah, pokoknya gitu syaratnya saya balik sok cenah. Walaupun waktu itu tiket kalau pulang Sabtu pun mahal dari Cina itu, kurang lebih 16 juta. Harus balik ke sini. Tapi karena sudah janji dengan Pak Safik, Direktur PR, kumaha cenah janji teh, insyaallah Pak pamirares anjeunna, hayu cenah akang oge. Berangkatlah kita, nyampe dari Cina Sabtu sore, langsung berangkat ke Citagara, sampai orang rumah mah teu direret-reret. Itu sudah 10 hari di sana teu direret-reret seperti tadi namanya sabaraha minggu gitu. Nah, satu yang sangat meyakinkan saya tidak mau menjadi saksi lamun maneh teu sahadat heula cenah. Oh, Pak Sapik sampai bingung. Dan orang yang saya kawinkan itu sampai 1 jam nyeri beteungna. Rek sahadat, itu satu yang satu menjadi satu kayak dan saya bercerita kepada orang tua. Tah bebenangan tah ti desa adatnya kitu teh. Bisa ngaislamkeun hiji tah. Padahal anu lain oke banyak sebetulnya, tapi yang saya paling itu bisa mengislamkan secara keyakinan saya orang yang dituakan oleh mereka, yang sesepuhnya walaupun umurnya di bawah saya. Itu mau membaca syahadat sampai awal Amaludin, ketua KUA, hebat pamarwancen boga ilmu ti manaek nurutan tah amil. Nepi ka kudu nyeri beuteung heula cenah dikawinkeun. 1 jam Pak, mohon maaf dalam keyakinan Pak Sapik sampai gogodeg. Da ai mah urang mah istilahna tawar menawar teh dia secara wangsit cenah kudu dikawinkeun ku wakil bupati, saya juga minta hek wae sok sahadat jeung saya di ditungkulan. Eta akad nikah sahadat ngadeg-degnya eta karena memang meureun jurigna pasea. Dan dia kan selama perjalanan hidup itu selalu dalam posisi wangsit. Wangsit ka mana? Bukan ka Allah meureunna. Jadi ketika dia harus berbicara keyakinan mengenai sahadat, ieu jurig-jurigna meureun ngarambek ka manehna. Waduh itu ya. Sampai ketika setelah kawin itu sakitnya 1 minggu katanya. Saya walau alam apa namanya mengerti keyakinan. Alhamdulillah dari situ Jumatan ada. Cuma satu saja masjid yang dibikin dengan Bank Jabar sampai hari ini tidak dimanfaatkan karena itu di komplek utama seperti kali di sini. Katanya kalau di komplek utama lamun sarolat salah cenah. Itu masih kuat. Tapi kalau kampung-kampung yang di bawah, kampung adat, semua masjid saya bangun 4, 5 itu. Jadi dulu itu tidak pernah terdengar suara adzan apapun. Alhamdulillah kalau Anda subuh ke sana anak-anak itu sudah. Itu suatu kebanggaan dan keyakinan saya ternyata kecil kita bisa berbuat walaupun dalam hal yang tentunya bukan pekerjaan secara utama, tapi inilah nilai yang bisa kita yakini. Nah, mudah-mudahan Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian juga walaupun nilainya kita tapi tidak bisa berbuat untuk sesuatu perjalanan hidup kita. Itu. Apalagi tadi dari Kalibutner. Pasti tadi Kilancek ayat di Bantar Gadung. Ya, suatu hal yang meyakinkan dalam mainan, apalagi saya mendengar suara pangersatos penyanyi dangdut ya mau semua lagu terserah. Tapi satu nilai keyakinan beliau dan tentunya semakin tahun pengikut kajian ini semakin banyak, alhamdulillah. Nah, inilah mungkin sekitar pengalaman Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian apa yang saya sampaikan. Jadi tentunya berbicara mengenai partai politik,
siapapun di tempat manapun tentunya mari kita yakini bangsa ini seperti apa hari ini. Mari kita ke depan sama-sama melakukan satu perbuatan ke arah kebaikan untuk mengacu pada keyakinan. Karena Rasul sudah bersabda kepada kita, kekuasaan itu seperti air laut. Semakin banyak diminum semakin haus. Apalagi tidak mempunyai keimanan dan ketakwaan. Saya diingatkan seperti itu dan saya bersyukur, alhamdulillah. Saya hari ini dalam posisi seperti ini masih bisa berbuat untuk mengingatkan para penguasa-pengusaha di Kabupaten Sukabumi mau di kota. Dulu masih kagok saya karena saya ada di dalamnya. Hari ini saya mengingatkan. Hari ini yang saya mengingatkan pun melalui Partai Golkar, saya tidak tahu fraksi yang lain mau ikut atau tidak. Satu keyakinan, amanah. Amanah yang tidak dalam posisi 5 tahun saya kemarin bisa mengajak bupati untuk tinggal di Pelabuhan Ratu. Jangan dikata dia beralibi apapun seperti para kiai ngadalil lamun berjamaah di masjid. Kena cenah ku santri we cenah, kena imaman. Biasanya para kiai nu gitu suka ada dalilnya. Nah, sama pun hari ini Pak Bupati punya dalil tinggal di pendopo kota Sukabumi. Saya ingatkan, ibu kota ada di Pelabuhan Ratu. Dan tidak ada yang berani. Pegawai negeri sebenarnya enjoy semua karena mereka punya kesempatan. Bupati ada di sini, Pelabuhan Ratu tidak kerja. Ada tadi itu amanah-amanah yang tentunya bisa diyakini. Sehingga hari ini perjalanan satu-satu keyakinan kita tidak menginginkan ini Sukabumi tempat saya dilahirkan, tempat saya dibesarkan, orang-orang keluarga kita ada di sini. Tidak ingin Sukabumi hancur hanya kepentingan kekuasaan yang tidak ingatkan. Karena kalau tidak diingatkan oleh kita, tidak diingatkan oleh Anda semua, salah semua. Saya kadang-kadang juga menyampaikan itu, kadang-kadang secara ceplos. Waktu itu penggantian ketua MUI waktu itu dengan ajengan Muhtar dengan Ama nu ngajadikeun, Ama nu kudu ngelingan. Wah bisa we cenah. Tapi saya ngajak orang tua. Toh Ama toel. Tuh teu meuli pagawean Ama, salah cenah. Salah saya sama dengan orang tua. Nah, itu yang kita harus lakukan demi kebaikan kita semua. Kalau ini terlalu banyak dibiarkan pun saya dalam keyakinan hal ini tentunya akan berdampak buruk. Keburukan ini kalau terus ditumpuk, wah, udah. Makanya kita mengingatkan refleksi 1 tahun beliau 29 Agustus ini kita akan mengingatkan. Dan fraksi Partai Golkar saya mengingatkan kepada mereka tidak melegitimasi APBD 2012 apabila bupati, wakil bupati, sekda tinggal di Pelabuhan Ratu. Rakyat berkeinginan pimpinan daerah ada di ibu kota kabupaten. Pendopo ini bila perlu menjadi gedung negara, tidak dipakai untuk rumah tinggal. Kalau masih dipakai rumah tinggal, tetap Golkar tidak akan. Nah, mudah-mudahan fraksi yang lain juga sama. Karena saya sudah mengawali dari awal. Ketika pendopo ini dipakai terus untuk kegiatan-kegiatan pemerintahan dari mulai rapat, panganggaran semua di pendopo ini. Kenapa Bapak Ibu sekalian? Bapak mesti paham saja juga. 0 ada di Pelabuhan Ratu kilometernya. Ketika dia orang Sukabumi, rapat di Sukabumi, 60 km dihitung, biaya negara sudah dibayar kepada mereka. Padahal imahna di Cisaat, gurudu ke pendopo dibayar Pelabuhan Ratu Sukabumi. Saya sudah mengingatkan, Anda sudah korupsi semua. Untuk fraksi Golkar saja, yang lain belum berani, mana mungkin karena bukan ranah saya. Satu keyakinan. Berlangsung ketentuan itu dan fraksi yang lain sepakat. Tidak di pendopo Sukabumi, tapi rapatnya di Cisaat lah. Masih ada di lingkungan. Nah, asal masih kabupaten lah, masih ada toleransi. Tapi hari ini refleksi 1 tahun tidak ada toleransi lagi karena umat sudah berkeinginan mempunyai pimpinan yang ada. Seperti inilah Pasanten Nagro kalau ajeng anak abur-aburan mau rame juga kieu.
Nah, kalau pimpinan daerah tidak ada di tempat, tidak ada, bagaimana akan mengkoordinasikan suatu kebijakan? Saya ingatkan seperti itu. Saya dulu jadi wakil bupati, saya yang membiayai pelaksanaan pilkada dari Senin sampai Jumat saya ada di Pelabuhan Ratu. Konsekuensi saya sebilang tuh, istri anak ditinggalkan di Cimahpar 5 tahun, alhamdulillah. Tapi orang yang hari ini melakukan satu keyakinan, keilmuan agamanya lebih tinggi dari saya juga. Tetapi ketika kita ingatkan masih tetap terus dengan segala dalil sahabat, tapi kita ingatkan, ibu kota kabupaten ada di Pelabuhan Ratu, bukan di kota Sukabumi. Itulah Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan kajian hikam itu pun sama ke arah situ. Yang Bapak-bapak bisa dapat tangkap, sehingga apa yang kita perbuat adalah meluruskan satu telaahan. Ketika kita meluruskan satu telaahan, ada resiko. Dan resikonya itu sudah harus kita antisipasi dan kita yakini. Jangan sampai nanti dari resiko itu Anda tidak siap. Itu mungkin inti dari permasalahan. Jadi ketika sesuatu konsekuensi ada resiko itu harus kita siap. Nah, tentunya juga hari ini kajian hikam ini resiko AA di sini menyediakan tempat tidur, makan, harus sudah siap. Akhirnya dengan posisi seperti ini dan tentunya pahala yang didapatkan oleh beliau dari bukanya puasa saja, alhamdulillah. Saya yang juga berkeinginan seperti itu. Tapi masih harus cukup di masjid saya sendiri aja buka puasa, kirim, punya berapa 10 orang, ajengan di sini begitu banyak. Subhanallah. Itulah barangkali itu terlalu lama. Nah, tentunya saya juga baru hari ini tidak ikut taraweh gabung gitu berjamaah. Karena kalau istri saya selalu menolak, tapi saya berkeyakinan berjamaah lebih baik dalam mensosialisasikan, bukan karena hal yang lain. Tapi kita teruskan tidak ikut witir, malamnya juga bersama istri. Nah, kondisi seperti itu sampai satu menjadi suatu keyakinan, karena perbuatan-perbuatan ini dalam perjalanan saya melihat sesuatu yang sangat ironis kemarin ketika perjalanan umroh terakhir kemarin sebelum Ramadan. Kita dalam posisi melihat kondisi-kondisi secara utuh, termasuk di Turki, keliling-keliling. Wah, indah tempatnya, tetapi imannya tidak ada. Ngaku Islam 99%, masjid di mana-mana. Anak ketika Jumatan, orang tua semua salse aja Jumatan tidak ada. Saya bilang mau dibawa kemana ini? Nah, tapi kita tanya juga dalam satu keyakinan, tapi masih banyak juga orang-orang. Jadi ketika meyakini suatu perbuatan seperti itu, waduh, masih indah di Indonesia ternyata. Kita bisa berbuat apapun dalam keyakinan kita. Ternyata di sana keyakinan itu dihambat oleh satu kebijakan. Jadi budak temenang diajar agama sebelum lewat SMA, masih bayangkan. Jadi mau anu hatam Quran, namun orang di sana itu karena hatam Quran itu atau orang yang penghafal Quran biasanya kan anak-anak kecil, jarang kolot bisa arapal kalau dari kecilnya enggak. Jadi di Turki itu pantas tidak ada pernah terdengar orang Turki, orang Turki yang keyakinan. Tapi itulah yang terjadi karena sekularitasnya yang takutkan Indonesia masuk kepada arena sekuler itu, karena diyakini makanya perjalanan-perjalanan lewat partai inilah saya bisa berbuat, mengingatkan dan melakukan satu perbuatan ini demi kebaikan umat. Jadi bukan target saya di partai ini untuk arah kekuasaan tadi seperti Kiai. Akhirnya ada nafsu tadi Kiai. Jadi nafsu kekuasaan itu waduh habis Pak. Dalil tinggal dalil, tapi ketika berbicara nafsu susah. Nah, mudah-mudahan ini sharing saya dengan Bapak Ibu saudara-saudara sekalian yang mudah-mudahan ada manfaatnya. Tentunya bagi pribadi diri saya juga ini suatu hal yang tentunya menjadikan suatu silaturahmi yang sangat tentunya menjadi catatan kita semua. Terima kasih, mohon maaf bila yang disampaikan kurang berkenan, terutama bagi pemirsa keluarga di sini. Kalau Umi dari awal sebelum puasa ini udah SMS-an ya terus. Nah, dalam keyakinan sampai saya tidak bisa baca karena waktu itu terlalu banyak SMS masuk. Mohon maaf ini tentunya bukan mengurangi arti silaturahmi, tapi tentunya secara keyakinan mudah-mudahan apa yang bisa saya perbuat
apa yang bisa kita lakukan untuk kemajuan penegakan syiar Islam di Kabupaten Sukabumi khususnya. Dan tentunya bagi bapak-bapak yang hari kembali ini mudah-mudahan menjadi satu manfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jazakallah khairul jasa. Sekapur sirih dari beliau memberikan gambaran perjuangan. Nah, kita tahu sekarang ya, bahwa pekerjaan itu gede. Rasulullah itu dulu ngurus umat dari semua sisi kehidupan. Imanna, ibadahna, ekonomina, politikna dengan segala macam. Itulah Rasul. Sekarang kita jadi kiai bisa ngurus naonnya. Nah, khutbah unggul ayuhan nas ittaqullah. Di mana geus beres pidato menang duit jeung besek surut. Terus Pak Marwan, Ketua DPD Golkar sekaligus mantan ya beliau, karena itu ini gambar kenangan kami waktu beliau di sini meresmikan, Pak Gubernur meresmikan Iqomah Kabupaten Sukabumi sebagai pelopor Jawa Barat di dalam Ikatan Gerakan Korea Mubarakah. Jadi kita tidak boleh putus silaturahmi dengan siapapun. La yadkhulul jannata qati, haram nincak lawang surga jelema nu sok megatkeun silaturahmi. Jadi mau urusan beda partai ngusan, pemajikan pipirakan, tiap-tiap nu teu sapartai jeung manehna neraka batur teh ulah kitunya. Mudah-mudahan manfaat. Pilih pada istirahat lajengkeun. Mangga kita lanjutkan hikmah yang kesekian nanti. Kama geus beres teh mah. Anwarun udzina laha fil wusuli wa anwarun udzina laha fid dukhuli. Tuh, kade dukhulna ulah salah paham ya. Kadang istilah dukhul dalam bahasa Arab dalam bab nikah adalah bersetubuh. Ya, ieu mah dukhulna dukhul hikam. Ya, dukhul hikam. Aya we omongan teh. Anwarun udzina laha fil wusul. Cahaya yang dijadikan penyebab izin wusul sampai kepada Allah, wa anwarun udzinalaha fid dukhul. Jadi ada cahaya untuk perjalanan. Ini harus tersambung dengan hikam di bawah. Ayuha salik. Apa salik itu? Suluk itu? Perjalanan manusia, ruh manusia menuju melalui mulki malakut jabarut. Tidak ada yang sampai ke sana oleh dirinya. Yang sampai di sana adalah tapi yang dijemput yang sudah berjuang. Tuh, aya cahaya paragi ngeureueuh gitu. Dari barat jalema naik ka luhur gunung. Kanan tebing, kiri tebing, jalannya sangat terjal dan gelap. Tidak boleh mundur. Bagaimana caranya? Kuceskeun kayu api, kayu api, batu ketrokeun. Badainya luar biasa. Brai ngalengka. Tuh, Anwarul fil wusul. Brai ngalengka, pareum deui. Zikir itu begitu. Nah, Pak Marwan ini kakeknya adalah sesepuh. Masjid kakek beliau sampai sekarang disebut Nurul Anwar. Pengersabah lah yang memberi namanya. Karena dulu kegiatan-kegiatan begini manakiban itu memerlukan dana besar. Kalau kakek beliau bukan raja minyak Sukabumi yang memiliki pom-pom bensin Sukabumi beliau kakeknya. Beliau yang membiayai para mubalik rombongan ke Surabaya mana-mana dalam rangka memperjuangkan zikir. Ya, tapi kakeknya sangat sederhana sekali. Kalau datang ke sini, etatnya tadi jadi ilmunya ilmu siloka. Untuk pakai kitab kieu
ngagoge di luhur bari kieu. Jangan kumaha urang teh syahadat. Syahadat. Jadi syahadatnya bukan syahadat yang dimaksud, tapi belajar usul ini syahadat Allah teh gitu. Sederhana. Di hareupeun masjid bari kieu. Jangan syahadat. Itu bari dikir teh. Beliau mah syahadat. Bener. Mobil ge kudu dikir. Urang ge kudu dikir. Eta ilmu balaghah eta. Dikir. Ku dikir jadi dikir. Artinya dikontrol dan dikontrol. Ada cahaya laha fil wusul, ada cahaya udzina laha fid duhul. Duhul ke hadrat Allah. Masuk ke hadrat Allah. Yo tunjukkan mana mulki. Ini kita dari sini dari mulki. Lalu ke malakut, terus ke jabarut, terus ke kudu make kitu peragaan. Siga budak TK saliwat mah. Keuna ada ieu mah TK na TK lahut. Sekarang kita kalah huti, TK alam tertinggi. Jadi orang di kelas saya masih kena play, naon teh? Sok sieun salah tadi, kungsi ngomong playboy. Aing disurakan ku ibu-ibu, para playgroup daya teukeun bae. 212 tadi geus. Naon teh 212 teh? Wiro sableng. Sia 2 sakit tu 3 jaka sembung meureun. Geus salah teh kudu kitu. Ke 214 jaga tingkir. Lanjut 214. Rubbama waradat alaikal anwaru pawajadatil qalba makhsuwan bisuwaril athari. Fartahalat min haitsu nazalat. Farrig qalbaka minal aghyari yamla'uhu bil ma'arifi wal asrar. Secara prinsip sudah ini di bawah. Tidak sulit. Insyaallah malam ini juga mencapai mendekati akhir karena besok harus sudah membahas doa. Doa bukan hanya dibaca, besok dibahas lagi, Pak. Gitu ari ngejik ari maneh marukan rek gara bagurubug sakadar beres enggak. Saya tidak dibebani prinsip tamat, dibebani prinsip tadi, paham, keyakinan, mencrang, cerah, balik siap gawe jihad lillahi taala, hidupkan umat, bawa selamatkan Indonesia. Ini nyaran euy, lain hikam lain tasawuf keu mah. Tasawuf keu mah kos keong. Jubah, badag, udeng segede tolo. Tasbih segede-gede. Nu asin kadituna surud. Hahakan nu berikna. Tatanyakeun teh ka beliau. Kunaon anu sosobatan jeung beliau? Lain teu perlu bantuan. Tapi kita utamakan kerja, pengabdian. Rupama waradat alikan anwar. Terkadang cahaya itu sudah mau masuk pada Anda. Allahu nurus samawati wal ard. Cahaya Allah adalah cahaya langit bumi, tidak pernah berhenti. Ruang ini semuanya disemprot dengan cahaya Allah. Tetapi pawajadatil qalba naon teh mahsuwan bisuwaril asar. Di dalam kolbu yang harusnya kalbu adalah kamar Allah, bait Allah, kita penuhi dengan tadi teh budak mencret. Peti japuh tarasi teh tadi ingat tadi kana tarasi dieu badarau cek cahaya teh mung naon balik deui itu tanya partahalat ini teuing mundur cahayana teh mundur min haitsu nazalat tadi turun tidinya balik deui kadinya ku kituna parrigol baka minal agyar makhluk. Jangan terlalu menyebut bahwa yang disebutkan dunia adalah harta. Ini kekeliruan mendasar. Sering kita menyebut bahwa dunia adalah, maka orang yang banyak hartanya disebut banyak. Orang yang tidak punya harta disebut tidak punya. Keliru beriki seperti itu. Dengekeun. Ari dunya sakabeh perkara nu teu dijieun manfaat ka akhirat. Saya ulang, yuk. Hari dunia teh
nyaeta segala perkara nu teu dibawa manfaat ka akhirat. Eta jangan hasan dunia teh teu dibawa manfaat ka itu namanya jelema harta loba tapi dipake manfaat ke akhirat lain dunia. Jelema sakala teu boga, Kang kunaon Kang teu salat nih, malu menjelema teu boga di menteri salat nih. Ngaji atuh ngaji kumaha. Cing, loba dunya da teu jelema kitu. Tah, robah cara berpikir definisi. Yang disebutkan banyak dunia, orang yang hidupnya tidak bermanfaat untuk akhirat. Beunghar teu dimanfaatkeun ka akhiratan, maka dia ahli dunia, miskin. Tapi kemiskinanana teu dijieun pi akhiratan, miskin dunia. Nya miskinnya tukang dunia gitu maksudnya. Jadi orang malah jeung teuing dunia loba, tapi pi akhiratan heuh. Satuju. Lain surudut atuh. Lain. Jangan nyandi lain surudut gitu. Parikol makamil agyar yamlahul arif ma'arif wal asror. Di mana iwal ti Allah diusir tina kalbu, maka cahaya Allah anu asup. Dunya mah di mana? Da teh diasupkeun kana hati ge da moal asup. Malah sok mobil asupkeun garasina ka jero. Kacape-cape. Kan bae ke di. Jaga we garasina. Teu kudu diasupkeun kana hate. Dalah asup ge kana hate nu maling mah maling motor heuh. Ya. Baik lanjut. Ajengan Hasan. Mangga ajengan Hasan aos. Ajengan Hasan ikra. Mana teu? Ya. Latas tati minhun nawala walakin istabti itu amin nafsika wujudal iqbal. Nih jadi alhamdulillah bersilaturahmi sok kadinya. Malam pertama kamari ieu Kang Haji Datep memberikan sekapur sirih, lajeng Pak Haji Sukma, lajeng Pak Marwan, lajeng sadi kamari Pak Mustafa, lajeng sadi Pak Profesor Din. Sebenarnya saya juga ingin menghadirkan Profesor Dedi tapi beliau barangkali sibuk acan sumping ka dieu. Sok kadinya sararea tarakwa ka Gusti Allah, ari ikhlas hatena sararea. Ieu geus dibahas, hayo pangnebakeun naon kira-kira eusina. Sir geratak sir eta gobanggong sir cabe beureum ladak sir eta geratak sir baju beureum nu saha na baheula keur di SD aing heureuyan babaturan. Ayo sir eta geratak sir lamun maneh ibadah ka Allah keinginanmu belum dikabulkan oleh Allah, tong nyalahkeun Allah gitu ajengan Hazar. La tastabdi minhun nawal. Tong dianggap istibdo, naku lilai teuing, naku tanggal, naku hese, walakin istabdi min nafsika wujudal iqbal. Nu kudu dianggap naon ai hese ini teh telat ini tangga yeumu teh naon? Talangke. Nu kudu dianggap talangke, dianggap ngulet lah. Mah maneh eta wujudal iqbal. Kekonengan jalan geus disediakeun, kendaraan geus aya, hayo atuh. Da lain kieu, euy ari ibadahnya ka urang, kumaha ibadahna kumaha maneh? Kumaha jalanna teuing ceuk Allah. Gusti atuh turunkeun kitab moal olok kertas. Utus atuh rasul mau ripuh hirup. Ieu mah dibelel-belel ku Gusti. Tah rasulna, tah utusanana, tah aturanana, tah kieu jalanna, tah kieu daharna, kieu makena, fasilitas disediakeun ku Allah. Masih kene ngulet keneh wae teh hararayang, ceuk Allah teh nyalahkeun aing, salahkeun di sorangan. Lanjut. Hukukun fil awqati yumkinu qada'uha. Wa hukukul awqati la yumkinu qada'uha idma min waqtin
yaruddu illa walillahi alaika fihi haqqun jadidun wa amrun akidun fa kaifa taqdi fihi haqqu ghairihi haqqu ghairihi wa anta lam taqdi haqqallahi fihi. Allah lem eta pelem. Pokoknya mun manghinup pelem kudu bebeja anak kadinya. Bis teu ngiluan. Hei. Lamun orang kena uzur kasarean eueuh nu ngageuingkeun atawa ilang akal uzur teu salat uzur kade ulah disebut uzur salat di mana orang kakenaan uzur salat tapi teu salat qodoan. Hati-hati kawan-kawan kita ada kelompok yang menyebutkan la qodo api salat qodo dina salat galak gitu ari ieu teh ai lauk bogo gitu ai galak ku tarik gitu pamatilan matilna ka jelema model kieu mah dikitu ku aing nah si teh ngomong naon mun ditarik di mana-mana la kudu api salat teh ada kudu dalam salat eta mah dina babhead jelema teu salat ku sababhead teu kudu dikodoan teu puasa ku sababhead kudu dikodoan lah kodo api salat ari jelema biasa nu teu head kena uzur tapi ka teu salat engke dina waktuna aya kodo tuh teh nya hukukun fil auqat hak waktu yumkinu qada'uh bisa dikodoan kamari asar kaliwat kamari henteu ulah ngajak mah dikodoan weh hak waktu punya hak asar kamari poe Senin tadi teh nya kudu dipake salat asar kodo mah teu kudu dina waktu asar deui pokona ngaran-ngaran salat di luar waktuna kodo ngaranna hukukun fil auqat yumkinu qada'uha. Atuh ari kitu mah jengankeun bae bisa dikodoan mangke deui we wa hukukul auqat la yumkinu qada'uha. Nu teu bisa dikodoan mah hak waktu. Artinya begini, Senin jam 4 kemarin tidak akan datang lagi sampai kiamat. Kalaupun minggu depan ada Senin, geus lain Senin nu kamari. Jam 4-nya bisa datang lagi besok, tapi jam 4 yang besok bukan yang kemarin. Soal waktu ya, tadi disebutkan wal asri, kuwa wal asri. Demi waktu. Ai waktu teh kesempatan. Ai main bola teh sabaraha jam teh 2 kali turun teh. 80 lah adanya udah anak pemain gerot atuh ngan kelas kampung. Bedana sakitu, pemain gerot ngan kelas kampung. Anu piriwit 17 kali teu out teh ning heuh. Salagi bisa dicokel mah eueuh teuing bolana jeruk aing Allah heuh. Pan isi motorna ieu nagrog isi motorna. Ayo motor, mungkin disuruhkan mungkin babadu geus beguh. Kalakuan dewek teh. Aduh ampun, teu ka bangsa kitu teh si Utun. Entong disebut surudut kitu bae. Teu mah kasenian. Pokoknya daerah kecamatan ieu mah eueuh tumpati wanieun. Diadu jeung nagrog mah PSPGN disebutna. Persatuan Sepak Bola Putra Gunung. Disebut apa anak gunung gede. Sakali mangsa euy aya nu ngajakan main di Secapa. Baheula mah lain Secapa nyebutna teh naon teh? Akabri beh ditu deui kungsi SPN kerja. SPN Sekolah Polisi Nasional. Ceritana waduh anak ke sebab di dieu atuh si motor gagah teh ya sok lah cenah. Di lapang ukuran nasional di SPN mah Secapa. Lawanna ternyata barudak kota make pemain Persi, pemain Sukabumi nu terlatih. Iyo pemain gerot tapi kampungan, gunung jadi kelas Tarsan. Itu budak kota. Citak waing sakurang-kurangna 3 yang menang. Dia main benar. Euy. Otot tidak kuat menghadapi otak.
lompatan dewek ti mimiti tika setengah mainan ka bagian 3 kali nyepak. Tirilik ka dieu acrengkeun ka ditu, tirilik ka ditu acrengkeun babel jidai. Teripo eleh dalapan. Tong loba omong. Nu teh nyaho bejaan. Hei guys, seuri cengenna seuri heula cengenna. Dina kaislaman mah maneh teh kitu, maneh teh kelas otot. Digiclek ku Nasrani cerdas otakna, ku Yahudi cerdas otakna, ngageuleuyeung urang geus eleh sabala kali. Bo seuri teh teu lila euy. Nya teh moal kalinya jorna ari hikam. Lain ge tukang tas we poin teh si Abu Ibu Lago nu ngomong teh. Sok aya legegna dewek seutik. Ku batur teh diuyahan atuh muyahan maneh dewek. Hai kuring teh kagok ngobrol jeung kawan-kawan. Di partai-partai mah geus biasa ti parituna. Tuh, hak waktu mah euy layung kinu qadau teu bisa dibayar. Bumi berputar terus. Tidak bisa dibalik. Ari eta panan poe berputar da babari nu disebutkeun panon poe bijil ti belah wetan mah ceuk Allah ka malaikat nu nyekelna. Moal kieu ngagerowana kat, moal kitu moal da lain si ukat. Malaikat